Tu zobacz, zobacz, uwaga. Robisz, nagrywasz? No dalej, dalej. Nie. Kosi, kosi. Kosi, kosi. Nie. Kosi, kosi. No dalej. Kosi. Czołgasz się. Nogi odpychamy. Masz, mama cię jeszcze jak zgacił cię na... No chodź. Szybko, zobacz ile sznurków masz. No zobacz. Tu jeden, tu drugi i kapselek, zobacz. No widzisz, udało się. Pokaż jak jesteś szczęśliwy. Pokaż jak się cieszysz. Hubert. No zobacz.